SMM xaphooma soorrora. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghayrullah nuri Muhammad sallallah la ilaha illallah. Bismillah walhamdulillah wabihi nasta'iinu ala umuri dunya waddiin wassalaatu wassalaamu ala khayri khalqillah Muhammad ibnu Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliiman kathiira wa ba'd. Ayirraddu macciishshaasino assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Tenne sa'u pirogiraamenkera Jibriili hadiisire hasaambanni Laa ilaaha illallare hasaambe Muhammadun rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam yinayiwa hasaambe wossanantinota kikkinse sa'noommo Maganu fajji geya. Nabiyyu Muhammadi haqi ninke aana maatinna ninke haqino nabiyyichu aana maati yinayita la'ne macarrashaho nabiyyichu haqi ninke aana noohu onteho yineenti ontenka kiirroommo. Isi haqi ninke haqi isi aana dammo woyim dammo isi ninkera assa gabba'aati maati yinayitano hasaambe sayinsoommo qaagginayi. Maganuwi daggewonke sokka ninkera sayisanna xaqqamaankere kula Goddaasaankерeno agurre yee seejja isi aana noo haqaati ninkeho yinoommo. Gudiwo gede masakkarre sa'noommo. Ninkehu ontunku isi nabiyyichu haq halaali ninke aana noona hakkoye ontenka wonsha ninke giddeetaati yine sa'noommo qaagginanni roduuwa? Maahoyyana nabiyyicha ontu haqisi ninke aana no yinummore giddo te'ee dikayiseemmona mitte kayise sa''ammoraati. Baxillu nabiyyicha baxa yinanni naxiwewa dangommoha ikkiha ikkiro nabiyyicha banxeemmota mayinniiti leellinsheemmohu yinannita calla shiima hasaawe qaxxaltaa pirogiraame hasaeemmo. Nabiyyicha sallallahu aleyhi wa ala alihi wa sallem baxeemmo yaanno manni baete affino woy kiiro dafi'rino. Meyaa labbaaha ikkiikkinni, dureeyye buxane ikkiikki, baalesilxaane maa yinummokki, Iso baxaahu ayidellem islaamu kaafiruno wo'mino. Hatta wosiilisi nabiyyicha baxasi batinyi kainoha mulesi goxaa ikkiikkinni wolewa goxaakki gede isi algira goxaa gede ajajannosinkanni. Baxillu calli wuxeete abbini? Baxille mayinniiti gallantsannihu? Hiittoo leellinshanni? Yinayite aanaati shiima hasaambeemmo. Nabiyyichaho wosiilisi noohu Abu Xaalibi woyim Aliyyi anni lowo geya baxaa nabiyyicha waaga kaffalino. Nassesinnino, woxisinnino, ayirrinyisinnino isira yee sase diro hudi'rino. Maaqabe tungeenna mannu ledo xaaddooti yine gobbate anna gobbate geercho ikkino mancho lowo qarri iillinosi. Hakkoye baala qarra duqqanni kaafiru widoo daanno mitiimmanna babbaxxino tichite duqqe hee'ranni Hakku baalu mayi kainohaati? Nabiyyu Muhammadi baxilli kainohaati. Ma induumma yaannonka lawino'ne affinoonni? Ani laoommo tenne alame aana Nabiyyu Muhammadi abbino doogo roortino doogo horonta dino, doogote baala aliidi doogo isi doogooti. Mannu mayaannoe yaanna ayirrinye'ya kinsannie yinanniti hooggeemmero isi doogo xawunni hala'lishe haa're woyim dammo adhe kaeentinni masakkareemmonka yaanno. Baxillisi mitte xe'ewo daafira xaqqama hoogisi. Hatti maati afoo? Isi ajanjote aana uurra. Nabiyyu baxille anino, atino, amuwu roduuwu, annuwu, Nabiyyicha sallallahu aleyhi wa sallam Maganu soqqamaancho baxanke leellinsheemmo Nabiyyu loonso loosi aana uurranna Nabiyyu loonsookki loosa agura. Tenneeti. Hakko daafira ulamaa'u mayita affinoe? Lamuri mimmituwiinni baxxiha ikkiha ikkiro nabiyyichaho uyineemmo baxilli waaga diafi'rino yitanno. Baxillunna nabiyyicha ha'runsa lamu mimmituwi baxxa dinonsa. Baxillu calli hee're ha'runsa hoogguha ikkiro Abu Xaalibi baxilli ikke gatanno. Abu Xaalibi nabiyyicha shaate kaafirootu lowore xa'mitino, lowo waaga kaffaltino, wona hasaawe saummonte gede ani noommo geya dikissinanni yiino. Nabiyyichu sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abu Xaalibi reyi diro Khadiijanna Abu Xaalibi mule mule reyitinona Aamal Huzni yine woshshinoyi su'masi afoo? Cinqete diro yine woshshinoyi. Lamunku goltanni wonqo ikkite woxinsaano ayirrinyinsaano taaggaltaanka wolu manni kisakkinsara. Khadiija lamente taaddaltino. Khadiija yaa nabiyyichu galteeti alayhi afdalu salaati wa atammu tasliim. Khadiija ridwaanullahi ta'ala anha Isino ammanteyo, harunsiteyosino, baxxeyosino. Waagise ma ikkiyo? Nabiyyichu jannatu giddo abshiri yiinose. Hakkuno hiittoo jannati giddo? Shomboqqote mini minammiyo jannatinni. Shomboqqo ditenne dininke egeninoommo shomboqqonni. Shomboqqote mininni giddo hee'ne gobbiidisi leellannoha gobba hee'ne giddiidisi leellaa mininni abshiri yaannohe Maganu yiinose Khadiijara. Mayira? Baxillunna amma'na mittee daggino daafira, ha'runsa mittee afantino daafira. Abu Xaalibi hattee baala ayirrinye, hakkoye baala waaga kaffaleenna hakko diafaminosi. Mayira? Baxille calla ikke gatino daafiraati. Mitti mittinkewi hasamannohu nabiyyichaho sallallahu alaihi wasallam maati tiniha ikkiha ikkiro baxillunna haa're dayino doogo ha'runsa mitteenniiti. Hakko daafira nabiyyu Muhammadi aana mannu lamewa baxxawo yitaa ulama'u. Mitootu arrawinsa masakkarte giddonsa dadhitino wona tasdiiq yuummo'nente gede sayikki daraji kiiruummo'ne naxiwente gede sa'u pirogiraamenni arrawinsanni nashhadu annaka la rasuulullah yitawo. Idhaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu annaka rasuulullah yita masakkartawo. Qur'aanu yaannote. Ati Maganu soqqamaancho ikkakki masakkarreemmowe yitanno. Allah giddonsa afihona innahum lakaadhibuuna yaa. Kaphaasineho diammanteho giddonsanni. Koye giddo noo imnatensa dijawaattehona arrawu calla doga ikkiteho daafira Maganu kaphaasineho yiinsa. Miite yii. Layinkiri dammo wodaninsa affe heedhe arrawinsa masakkara gibbe arrawinsa babbaxxiyore macharaaraamoo kaphaancho yite atacha'eho. Hakkoye Qur'aanu masakkara mayyiiro afoo? Qad na'lamu halaalu anfoommowe innahu la yahzunka giddokki goddaasaanoheta anfoommowe. Mayira? Alladhiina yaquluuna hakkuri yitanno hasaawi ate giddo goddaasaanoota anfoommowe yaa. Affaa heedhe giddonsa halaalanya nabiyye ikkakki affaa heedhe halaale amadde dawottotono affaa heedhe arrawinsa kikkissaahiri giddokki goddaasaanoota anfoommowe. Diatewe kaphaancho yitino yaanno Maganu. Innahum la yukadhibunaka diatewe kaphaancho yitino ate giddokki giddonsa affeona walakinnahum walakinna zalimina bi ayatillahi yajhadun. Maganu ayatinni Maganu Qur'aaninniwe mooggattaano morontaano Maganu Qur'aana la dadhineemmote morontaanoona diatewe kazzabbaano. Woleho Qur'aanu giddo ma yaanno? Hakkuri ahlal kitaabe wotu la ya'rifunahu la ya'rifunaha kama ya'rifuna abnaa'ahum. Oosonsa affinohu gede ati affinohewe yawo. Oosonsa affinohu gede. Mittu manchi ilasi hawaani ilasi affinohu gede assite ateno affino ayinnatekkina adhalla gibbe qarrisseohena dadillitooti yawo. Lamiya beehantu afoo. Mitootu giddonsaano diaffino giddonsa dadhiteosina arrawisi doggawo. Arrawinsa doggawo. Mitootu giddonsa affe heedhenni arrawinsa bushiishshanni tacha'anno. Kuri lamenka Maganu kisaaro aana tuge agurino. Maganu ammanteori wodaninsano ammantaa Muhammadi Maganu soqqamaanchooti yite. Arrawinsano masakkartawo Maganu soqqamaanchooti yite. Loosinsano masakkartawo hakkoye arrawinsa masakkartawo loosinsano tagbaarete aana hosiissawo. Anewiinni atewi hasantaati hiitteeti afitto? Hiitteeti afitta? Maganu soqqamaanchimmasi Muhammadi Rasuulullah Muhammadu Rasuulullah yinummo yannara Muhammadi Maganu soqqamaancho ikkasi arrawinkeeno masakkarre wodaninkeeno ammanne loosu dammo tagbaarete aana hosiisate. Tini heedhuwa ikkirooti Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam banxummo yineemmo. Libbi yee Nabiyyu Muhammadira gedensaa harunsa harunsa ikkinnina albasiino ha'ra difajjantanno. Albaafa ha'ra yaa mayaati affinoe? Nabiyyichu loonsookkiha isliminnu aana ledittoha ikkiha ikkiro nabiyyicha lamete mitte toroggontaa noottosi. Mite afeyoota ninkera xaqqantaata maaxe saino yitaa nootto. Wona yuummo'nente gede isi ajajeyoota ajajamate, isi hooleyoote agurate, Magano dammo magansi'ra noonkehu isi ajajeyo garinniiti yinummo garinni. Isi ajajeyo gari magansi'ra agurre ka'neentinni alba wolere lendummoro kunino danchahowe, kunino ikkaari dinowe, kunino biifisannohollawe, kunino isliminna jawaachishaholla yinaa babbaxxewore lendummoro mayino afoo? Umikkiti Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ninkera xaqqamaare maanxona ninke fushshinummo xawo woy wolu sheekooti affu yine yaa daggawo. Maganu agaronke hattee fatananinna. Layinkiti dammo Nabiyyu Muhammadi afinokkita affinori wolu affu yinanni gedeeti. Nabiyyu Muhammadi wahyete dayinokkisire womaa yanxiqu anil hawaa yiniri womaa ataakumu rasuulu fakhuduuhu yiniri isinota amadde womaa nahakum anhu dammo fantahu yine Maganu Qur'aanu kulinkeha iso agurranna isi maa afinokkita wole ninkera isliminnaho wo'ma ikkita wonshitaata, isliminnanke lossitaata, ninke jannata eessitaata, Maganu baxille afisiissaanketa Nabiyyu Muhammadi anfookkita wolu sheekooti affewo gede assa ikkitaanke. Hakko daafira Nabiyyichaho alba ha'ra dihasiisaanke, Qur'aanaho alba ha'ra dihasiisaanke, badhee hige ha'runsa hasiissaanke. Tenneeti waanna kayisammo'nera hasi'roommoti. Leeltino'ne onte naxibba giddo Waanna waanna la'ini wote baxillisilla tiro maati yinummoha ikkiha ikkiro, ajajote aana uurrate, isi loosinokkiha agurate. Mayitaaro affino olamaa'ootu nabiyyu kulloti baala ku wo'manti khayrete. Nabiyyu kullote giddo mitteno gudaate dino khayre ikkinnina. Nabiyyu agurroti kuliikkinke woy sammi yee agurroti woyim dammo agurre yee giltsete hoollonketi sharretena agurte xooqise. Hakko daafira Ibnu Taymiya mayyaanoro affinoyi rahmatullahi alayhi. Haq mu'minootu nabiyyichu dodiwa doddawo, nabiyyichu suutuu qaanfuwa qaaffawo, nabiyyichu gonxowa goxxawo, nabiyyichu ofolliwa ofoltawo, woyim dammo halaalu hariwa hadhawo, halaalu uurriwa uurritawo, halaalu sammiwa sammitawo, halaalu coyi'riwa coyidhanno. Mayaate affinoyi? Sunnu dayi gari hadhawo, sunnaho gobbaa milli yititawo. Mayira? Nabiyyichu kullonketi ninkera ikkitaanke jirote. Isella loonsummoro wole qarru dinonke. Maatiro affinoonni? Danchu wayi ha'ranna mereeroho boye kawano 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 daddaraamanni kuni wayi aneho woyim damo halaalanyu wayi konneeti yiiha ikkiha ikkiro yannasira cancirasara chaalawo. Halaale axanna'ne marrayi wote wayi damo waannu minceetteeti qaxxita adhe dayi waati yaate. Hakko daafira wayi daanno wote lowo ishine haa're daanno affinoyi. Lowo ishine daye abbiha kayi hiissaa wayi dihaa're hariwa ha'rannona qacce amadisiisa ha'rawo. Qacce qacce qaccete agura agura macarasha qullaawu wayi ha'rawo. Ninkeno sunninke aana babbaxxitino yaa, babbaxxitino bidaooti, babbaxxino kuraafaati dayeha qaccera qollanni nabiyyichu loosini, sahaabootu loossiyoni, insa loossero ninkeno loosseemmo, nabiyyichu loosiyakki ikkiro gatonkena, sahaabootu loossiyokkiri ma assaanke gatonkena, khayre heedheemmesiro, danchimma heedheemmesiro, Maganuwa shiqishaha ikkiha ikkeemmero insa loossaankana, insa loosa hooggino Danchimma hooggeennasiiti. Insa loosa hooggahu hooggino Maganiwa shiqishaha ikka hoogino daafiraati yine agurreemmo yaate. Lowo yanna haaruure haaruurichi yinayihu isliminnu aana lexxame filsifinnaho yinayiri nabiyyu yanna nookkiri, sahaabootu loossinokkiri, shoolenta mazahabe loossuri imaamu shaafiiyu affinokkiri, nabiyyu sase kifile zamane jajino mirxe kifile zamaneeti yinoonnina hattee sasente kifile zamanera nookkiri duumbaa dayinori baalunku kaphoho yineemmo. Mayira? Nabiyyu abbiyoti ninkera ikkitaanke, nabiyyu agurroti ninkera dihasiissaanke. Ko gari nabiyyu baxille gallanseemmo. Nabiyyu baxilli ko gari amaxxinummoha ikkiro qiyaamu barra nabiyyichi ledo zumrata uurrineemmo, nabiyyicho alba la'neemmo, jannata isi ledo e'neemmo, isi olliimma afi'neemmo. Kowii gobba ikkituha ikkiha ikkiro nabiyyuwii xeerti'neemmo. Mitto macarashu hadiisa mayinooro affinoonni? Hawdete yinayiri noona mincete waajjo ado lawa buichootina goo'raayoho agara daanno wote ane mannaatina abbensa yeemmo egennoommo mannoota yaanno nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam. Malaikootu mayitayi aguri diafootto ate ha'ritto kawa Isliminnaho wolere loossinoreetina, bunshe babbaxxitinota loossino mannootaatina, hooli kowiinni didaggaa atewa yinannie. Hakko woyite hoollensa hoollensa yeemmo ani. Jannata eate albaa hawdete yinanni caffera. Mayi hoolaanke hakko barra hawde agate? Isi loosinokki looso loosa, isi abbinokkita diinesi aana leda, hawdesi angeemmokki gede assitaanke. Isi uurritino uurrinotera isi abbinonketera uurrinummoro hawdesi angeemmo. Hawdesi aggooto aggaamannooti ledo Maganu assonke. Qaxxaltaati salaatu pirogiraame ikkitaanke. Keeru keeshshe. Wassalaamu aleykum warahmatullah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghayrullah Nuri Muhammad Sallallah la ilaha illallah. SMM Xaphooma soorrora.